Aleanile namo monthe. Na yu mũthenyanĩ wa ĩyoo meumĩlĩte kotinĩ nũndũ wa ĩkoani ya manslaughter. Ĩĩ. Ĩsamba ĩla twasya manslaughter nĩ kuua bila kukusudia. Ĩĩ. Kwa kĩthyomo kya Kĩswaili. Ĩĩ. Ĩsĩ kwa Kĩkamba tũtonya kwasya ata, kuua bila kukusudia. Na maleana na ĩkoani yĩu, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩla maumĩlilw'e kotinĩ. Nĩ kũmanyĩkie katĩkatĩ wa esilĩlw'a 95 ala me Kathithu na Makenzi. Katĩkatĩ wa ala aka 40, nũndũ aũme nĩ 55. Mũndũ mũka ũmwe, between yesterday na mwai ũmwe mũthelu nũnatiiwe nĩ thayũ. Yu ala manavinge. Ĩĩ, nũndũ mela kumĩla, na, maumĩlaa kotinĩ monthly. Ehe. Maumĩlaa kotinĩ kĩla mwai. Vala vangĩ nĩ kũvingĩwa. Vala vangĩ nĩ kũvingĩwa. Matona. So mwai ũũ wa nyanya, ĩĩ, nĩndĩ maumĩlile kotinĩ ya mbee kwĩoo. Ĩĩ. Kũu maumĩlĩte nĩ kũmaanisha maumĩlĩte kotinĩ mwai wa mũonza. Ĩĩ. So between ĩyoo na ĩvindanĩ ĩla ĩngĩ maumĩlĩte kotinĩ, vaa katĩkatĩ ũmwe wa esilĩlw'a aa nũnatilile. Kĩtumi kya kũtila thayũ kũatĩanĩa na prosecutor Jamina, ĩĩ, nĩ kana nĩ kumana na long term illness, kana kuma ona aikwatwa, aivingĩwa, aĩ na ũwau ũngĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ pia effects, kana mathĩna ala wakwatie kumana na kũla kũtĩĩa kũya watĩĩie kũya kũya kĩthekanĩ kya Shakahola. Na pengine ala angĩ ũkwatie vau ũvingĩwa. Na ala angĩ maũndũ ala angĩ ũkwatĩanĩsye vau, nũnatiwe nĩ thayũ. Kwoou Makenzi bado nũmaleanile na makoani ano. Na ĩkoani yĩsu yĩendeea kuma ĩyoo, ĩĩ, wa Monday, Tuesday, Wednesday nĩ ũnĩ, na aũke wa kana. So ĩkoani yĩĩ ya manslaughter, ĩĩ, yĩ na ngũsĩ 420. Ĩĩ. Ngũsĩ ii 420 syonthe nĩikumya ũkũsĩ between ĩyoo na wa kana. Na ĩndĩ kwĩwetwa kana namba nene ya ngũsĩ iu 420 methĩwa mayumĩsya ũkũsĩ woo behind the doors, kana, okay, vandũ matenekee. Matenewe. Ĩĩ, matenewe nũndũ wa, kwondũ wa security yoo. Ĩĩ. At the same time, pia aandĩki ma maũvoo maikatie kũnengwa ũthei wa kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ĩkoani ĩsu, nũndũ ĩtw'ĩka nĩ ĩkoani very delicate. Kũatĩanĩa na Yamina nĩ kana vaa nthĩ ya Alexander, vaa nthĩ ya Kenya vayaaĩthĩwa na ĩkoani ĩngĩ ĩlitĩte ta ĩsu. Ĩĩ. Ne categorize-ĩtwe nthĩnĩ wa mwĩao wa Kenya wa maũndũ ma kwĩyumya thayũ, kana nthĩnĩ wa maũndũ ma suicidal law, vala ĩkoani yĩĩ ĩkwĩthĩwa yĩsilĩlwa. Ĩĩ. So, kũvika vau ĩkoani ĩsu nĩkũendeea ũmũnthĩ, na ũnĩ neyĩendeea wa kana, nthĩnĩ wa koti wa Port City of Mombasa. Katweteele mwĩthukĩĩsya nĩwĩsĩ kĩla kĩkwĩthĩwa kĩikĩtĩka ĩ. Yes. Twĩ ngalĩko ĩno tũilea kũkwĩkĩsya. Nĩw'o. Na tũisembanga na mbee, nĩvena kamũnyungo kangĩ ka kũkũnwa wĩa, kana ka kwĩkwa maũalyũku nthĩnĩ wa silikalĩ ya President William Samoei Ruto. Ĩĩ. Yuyu, ala andũ maitũ makosie ũla mwanya wa CAS. Ĩĩ. Nĩona kyeni kyoo nĩkĩkenie. Nĩvatonyeka. Ĩvukunĩ ya Ĩsaĩa, ehe, ũkĩloti ĩsũke kyeni kyaku nĩkyakena. Ĩĩ. Nĩtwona kyeni kyoo nĩ ta kyambĩĩisye ũkena, nũndũ ona kũtw'ĩka nĩvo pena possibility, yes, ya president kũola. We have, twĩna aandĩki, ĩĩ, 51. Yu CAS. No. Aandĩki ma mĩvĩa kĩvathũkany'o. Ethĩwa nĩwe minister, nĩ mũnini waku. Okay, yes. Nĩ mũandĩki nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu. Ĩĩ. No ta ala metawa permanent secretaries. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu, ĩĩ, methĩawa me 51 vaa nthĩ ya Kenya. Aha. Kwoou, ndeto ila syĩvo nĩ kana meolwa nginya 35. Na ĩndĩ me 35, baba, eumie 15. Yu kyama kya ODM. Kyama kya ODM. Kyumie 15. Kyumie 15. Already yu. Already yu. Aha. Na ĩndĩ yu nĩwĩsĩ yu matialya 20. Ĩĩ. Yu aa 20, ĩĩ, nĩmo meũsũnwa. Ĩĩ. Meũsũnwa vaa kwa UDA. Syama ila ifomĩte UDA. Syama ila isovetye kyama kĩĩ kya UDA. Ĩĩ. Nĩmo mekwoswa kuma vaa, na ndũkolwe katĩkatĩ wa aa 20. Ĩĩ. Kuna wale ambao wataregeshwa. Ehe. O just, o ũndũ kũneekĩkie, actually, maũvoo measya ũndũ kũneekĩkie nthĩnĩ wa nzama ya maminista. Nĩ ala Nĩwĩsĩ 13 nĩmanekisw'e out. Ĩĩ. Na ĩndĩ ala angĩ monthe manatũngwa. Ĩĩ. Ala angĩ monthe manatũngwa. Kũu nthĩnĩ wa still aa 20, in case ũndũ Raila ũnengwe 15. Aa 20 manya ve ma kũtũnga, ĩĩ, na angĩ makoswa nthĩnĩ wa syama ii ingĩ iseũvĩtye kyama kya UDA. Ĩĩ. Na ĩndĩ yu twĩsyaĩtye tũsisye kethĩwa mũndũ avanĩĩwe kũtw'ĩka CAS, yanya yĩĩ yavutĩlĩwa mbalĩ nĩ kaoti, na yekw'a nza wethĩa ti yanya katĩ wa myanya ya mawĩa ya silikalĩ vaa nthĩ ya Kenya. Tũsisye kana nĩtũũsũnĩwa ũmwe. Na ũla witũ ũkũtialya, ũla ũngĩ ũkwoswa, na ũla wa Gen Z ũkwoswa. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ĩĩ, kĩndũ kĩ president wendee na kwĩka ndeũkũvitha kĩsamba. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa syama ila itialĩte nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, ĩĩ, vai mũyo wĩ vandũ. Na still wĩmanya nesa pyũ, nthĩnĩ wa syama ila itialĩte nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, Nĩ ala makwatanĩte na Gen Z, ĩĩ, na ala makwete mbau, agenda syonthe, mĩtalatala na mĩvango yonthe ya Gen Z. Nĩwĩsĩ kũvikĩa vau katĩkatĩ wa maminista 20, ĩĩ, Attorney General, monthe pyũ, vatingwa ũmwe wa Gen Z. Sure. Mosiw'o vaa kwa Raila, ĩĩ, kwa opposition, of, ĩĩ, course, ngalĩkonĩ ya ũlei, na mathongwa nthĩnĩ wa silikalĩ. Ĩĩ. Gen Z vu me out. Yu tũkĩte, yu kĩla tweteelete twĩw'e yu, ĩĩ, nĩ kĩĩ kya manyau makatibu, ĩĩ, maandĩki nthĩnĩ wa mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ĩĩ. Nĩmo tweteele twone ĩ, ngalĩko ya Gen Z nĩ kũkonsidiwa. Nũndũ ĩla ũkwona malea kwĩka kĩĩ, ĩĩ, ũthatu wa Gen Z bado mena ũthatu. Na already watatwa ũkĩsisya. Yes. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩsame kĩkathela. Nzame nĩ nzama nzame. Nũndũ yu ethĩwa Raila nũnengetwe andũ make 15, ĩĩ, ta andĩki mĩtĩnĩka. Ĩĩ, ĩĩ. Yĩmaanisha kana yu kyamanĩ kyake yu, we yu evo nĩ kenda eka ata, nĩ kenda ũkitĩe, aa namo manamũkitĩe ĩvinda ya maandamano. Ĩĩ. Yu vau vatĩ mwanya wa Gen Z. Aya, vatĩ mwanya nayo wa Gen Z. Watatwa sisya ngalĩkonĩ ya serikali. Nũndũ nayo serikali no ĩkwenda ĩtũngĩĩe amwe manamakwatĩte mbau. Of course, yes. Na angĩ namo mamathĩte o myanya. Yu ĩsisya ũtĩthĩa vaingwa mwanya wa Gen Z. Ningĩ nĩumya Terry Mbaika. Naichezeka Terry Mbaika. Vaya kwa devolution kwa Gachagua. So, twĩ na angĩ maingĩ no mbaathi nake to kũweta ũmwe. Ĩĩ. Wasisya kwa Gen Z, ĩĩ, kĩĩ nĩ tayo ĩtambya ya mũthya ya manengete President William Ruto. Kĩndũ kĩla Gen Z manendaa changes. Ĩĩ. Manendaa mawalyũku ma ũtongoi. Ĩĩ. Kuma ground level mpaka kĩla vandũ vonthe. Nũndũ manaĩtye maminana na national government. Mendete to the county government. No twonio county sya affectiwe kidogo kidogo. Ĩĩ. Na yu kĩla yu tweteele yu, ĩĩ, nĩ kana o naku wĩ o vaa, nĩ o vau. Ĩĩ. Nũndũ mawalyũku aa monthe, ĩĩ, maetetwe nĩ maandamano. Keka kũtia ĩ maandamano, ĩĩ, oyu twĩthĩa twona Duale defense. Ĩĩ. Twĩthĩa twona Kindiki Kithure interior security. Finance bill ĩla ya Finance bill, oyu wĩthĩa yu mũkate yu ũtawe, yu wĩthĩa yu mũkate vate wĩa waku. Ĩĩ. Oyu wĩthĩa ala meũsia, matilangile suka mbingĩ na tũtani. Ĩĩ. Nũndũ diaper. Ĩĩ. Ala matwaa tũkalĩ twa wheelchair yu kũlingana na finance bill generally ũndũ yailyĩ. Na yu nũndũ maũndũ aa onthe makosiwe nĩ maandamano ma Gen Z, nyie nĩendee na kwĩthĩwa na makũlyo nĩkĩ, vatingwa ũmwe wa Gen Z ũnesa kwoswa akathongwa vandũ. So maũndũ mainesa kwĩkĩka. Ĩĩ. Manasukumia a lot of changes kana mawalyũku me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ. Mawalyũku ma mbee manaĩ kũvunzya nzama ya maminista. Ĩĩ. Asyoka oosa ala vigogo. Ĩĩ. Oosa ingĩ amũika mathata na mavindya. Ĩĩ. Namba two, yu tũkĩte vaa kwa makatibu. Tũikwetela twone, ndambũka ĩno ya kwĩa Gusii na Nyamira ithela. Tũmĩte Gusiiland. Yes. Ndambũka ĩsu ithela. Ĩĩ. Twĩw'e kwĩthĩwa kwĩlye ata. Kana nĩ ndĩ ya makwĩka. Nĩwĩsĩ, of course, kuma yesterday, maminista nĩmalikile ovisinĩ. Aya. Wonie Duale akethania na Roslinda. Ĩĩ. Nũmũnengie mathangũ onthe. Amwĩa vaya Samburu. Ĩĩ. Ndono iliona, nĩw'o mũvaka wa nthĩ ya Kenya na nthĩ mũtũi. Ĩĩ. Vaya vĩilye atĩĩ, ĩĩ, nĩnĩnamanĩte vana vena nguthu iliona. Ĩĩ. Nũndũ nĩwe minister mũvĩanĩ wa defense. Kĩla mũndũ. Mũvĩanĩ wa defense. Kĩla mũndũ nũnengeleilwe nĩ mwenzake. Aya. Tũsongangĩte na mbee. Tũtinamba kuma vau twambe kũsisya kyama kya DAP kĩ kyake Eugene Wamalwa. Ĩĩ. Nĩwasyoka aweta kana ye nĩwumĩte nza wa ngwatanĩo ya Azimio, we asisya vau vatĩ future. Tata kũsisya ĩ. Of course, ti we weka. Ĩĩ. Twambĩĩe na NARC Kenya. Ĩĩ. NARC Kenya, actually, before kũũya tenene vyũ, kuma mwaka mũthelu, nĩw'o Jubilee makatie kwenda kwĩkũna outside. Ĩĩ. O ĩvinda yĩĩ maalyũlaa Sabina Chege, Jubilee now'o mambie kwenda kwĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio. Ĩĩ. Twasonganga na mbee Martha Karua we ananoa. Ehe. Martha Karua atanamba ũnoa kyama kya PNU kya ũla etawa waĩ gavana wa kaunti ya Meru etawa ata? Peter Munya. Peter Munya. Kyama kyake kya PNU kĩĩ kyaandĩkĩie valũa tene vyũ. Yu kyeteele approval ya kana outside nthĩnĩ wa, kana nĩkyevetanga nthĩnĩ wa Azimio. Na yu, kyama kya NARC Kenya pia kĩnavalikile. Ũũ wa DAP Kenya, ĩĩ, nũneewie kuma ĩso ĩla manaĩ kũya Thika AIC Makongeni mena Kalonzo. Ĩĩ. We DAP, Nũnaisye we nũkwĩvetanga. Na maisovya kĩla kyama kya OKA. Ĩĩ. Okoa Kenya Alliance. Ĩĩ. Kĩla kyaĩ na Kalonzo, kyaĩ na Wamalwa, kyaĩ na Martha Karua, maitũngĩĩa ngwatanĩo ĩsu, namo mayĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio. Azimio ĩla ĩna ODM, ĩĩ, UDM. UDM no ta yevetie tene vyũ nthĩnĩ wa Azimio. Ĩĩ. UDM ĩta yaĩ ya Lonyangapuo. Ĩĩ. Ũla waĩ gavana wa kaunti ya West Pokot. So, yu wasisya, yu nũkwona kana kũendeea kwĩthonga silikalĩnĩ na maaũ melĩ, na moko, na mũtwe, na manyũũ kwa Raila Odinga nthĩnĩ wa silikalĩ, ũendee na kũomboa nyũmba ĩno yĩ vaa ĩtina ya Azimio. Naitwa nyumba ya pili. Haya. Ĩũlũ wa ũla ũwau wa mpox, kana monkeypox. Ĩũlũ wa ũwau wa monkeypox nĩ kana, jamaa ũũ wĩtawa ofisa mũnene wa maũndũ ma ũiiti etawa Patrick Amoth nũtangaasie kana vau mbeenĩ kwĩ kyumwanĩ kĩthelu nũneenie mũvĩa wa ũiiti ũnatangaasĩte kana nĩwĩinstallĩe isese nthĩnĩ, mũno mũno nthĩnĩ wa kĩla kaunti, na mũno mũno kaunti ila syĩ mĩvakanĩ, mĩvakanĩ ĩla ĩtonya kwĩthĩa iilikĩla kana ĩtonya kwĩthĩa ina possibility ya kũlikĩla, andũ mena ũwau ũũ wa monkeypox. Yu wasya kana matambya nĩmalũlũmĩlĩilye, precautions nitekĩtwe, na especially mĩvakanĩ, nĩ kwondũ wa kũsisya kana, kũĩkĩĩthya kana ũwau ũũ ndũnanyaĩĩka ta ũwau wa corona. Ũwau wa corona wavika vaa Kenya matukũ 12 ma mwei wa katatũ 2020. Ũwau ũsu wanyaĩĩkie vaa Kenya wesa wĩthĩa ikw'ũ, ĩĩ, namba ya ala makwatwa, ala mekataa yaĩ nene mũno, na yu Patrick Amoth asya maikwenda kĩĩ kĩkĩke ĩngĩ. Menda ũ take precautions tene, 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 tene. Ũwau ũũ wĩkwatĩkana mĩtitũnĩ ĩla yĩ East Africa, ĩĩ, Central Africa na West Africa. Na nĩwĩsĩ nesa mũno vyũ vaa East Africa. Mũtitũ ũla wĩvo nĩ ĩla mĩtitũ yĩ kũya Congo. Kũla nĩnakũtavasya yĩngĩ kusũĩte malai ma kĩla mũthemba. Ĩĩ. Kwoou nũndũ wa kwĩthĩa vaa Congo sio mbali. Ĩĩ. Wanakuja kwa gari. Makekũka na ngalĩ. Vaa nthĩ ya Kenya, maitũa, ĩĩ, maisĩla Rwanda, maisĩla Burundi, maisĩla Tanzania, Uganda, mailika nthĩ ya Kenya. So, watata ũsisya East Africa twĩna mũisyo. Ĩĩ. Na nthĩ ila ingĩ syĩna mĩtitũ yĩna malai. Ĩĩ. Nĩkw'o kũkwatĩkanĩte. Na kuma 2022, actually, yes, just last year but one, kũvika oyu andũ 1540 nĩ makw'ũ. Mowaĩtwe onthe nĩ, ĩĩ, monkeypox. Ĩĩ. Ĩtina wa kwĩthĩwa na ũsu, ũwau ũsu ũnaĩkĩte nthĩnĩ wa Central, East and West Africa, kũla kw'onthe kwĩna mĩtitũ. Yeah. Kĩĩ nakyo, mũthana wa, nĩ kĩngĩ kĩnenda kwĩkala ta kyasaanĩa, na nĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya, ĩĩ, na nĩngĩ nũkwĩw'a kana yu serikali yĩ ngũnũ. Serikali yĩ metho. Actually, corona yambĩlĩĩlye o mũthembanĩ ta ũsu. Corona ya ripoti ĩyo kĩko kĩmwe kwatw'ĩka kwanza hata ametibiwa, amepona, na alikuja na partner wake kutoka sijui wapi. Yambĩĩisye o design ĩsu. Na vesa kũthũka. Na vesa kũthũkĩa, lakini we are hoping for the best. Na nĩtũendee o na kũvoya nĩ kenda tikakwate mũndũ ũngĩ pengine. Ĩĩ. Ũtonya kũnyaĩĩkya ũwau ũsu ĩtina wa ũsu kũitwa, kũvoa, kũkwarandainĩwa, kana, ĩĩ, kũvathũlwa vala ũnaitĩwa sivitalĩnĩ wa Taita Taveta Sub County Hospital. Kwa tũsisye ndambũka ya President William Samoei Ruto nthĩnĩ wa kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira. Yes, ndambũka ĩsu yambĩĩisye yo. Yambĩĩie basically immediately auma nthĩ ya Rwanda. Ũla ũnaendete ũla ũapishonĩ wa Paul Kagame ta president wa nthĩ ĩsu ya Rwanda ĩtina wa ũsakũani ũla ũnathelete mwainĩ mũthelu. Ooka nĩwĩthĩiwe na kĩkalo na nzama ya maminista, kũya State House, maneenany'a maũndũ me kĩvathũkany'o ma advice, nĩ kana mekale mbali sana na ũlũsani, na maithũkũma wĩa mwaĩlu nĩ kenda maĩlye agenda sya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na immediately ĩtina wa kĩu nũ proceedie to Gusii, ambĩĩisye kauntinĩ ya Nyamira, ĩĩ, kũla wĩthĩiwe ivingũa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo. Yes. Na ĩndĩ ũmũnthĩ ndeũvingũa kĩsese kya kũitia ũwau wa kanza, nũnavingũie sukulu ila ĩndĩ syakĩtwe na ikongamĩwa nĩ nthĩ ya Kuwait, na avingũa mavalava me kĩvathũkany'o, wĩthĩa ivingũa iao ingĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩĩ. Ndambũka ĩsu ĩkathela ũnĩ. Ĩĩ. E kũu nũthingĩlĩĩile o kĩla kĩndũ wĩthĩĩtwe aiweta, ĩĩ, kana kyama kya ODM na kyama kya UDA, yes, vati kũkwatana manakwatana, makĩtie kwĩw'ana mavikie na kũtwaĩĩsya silikalĩ na kana kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Ĩĩ. Kũu nĩwĩteteie mũno ĩũlũ wa kĩu, na asya vati ngwatano yĩvo, vati kyama kĩvunzye kũkasovw'a another coalition. Basically, ewetaa kana ti aĩ meinakwatana. Ĩĩ. Vai coalition ĩnaseũvw'a, kana vai ngwatano ya kĩũteti ĩnaseũvw'a katĩkatĩ wa ODM na kyama kĩu kya UDA. Mwĩthukĩĩsya, ndeto isu o tondũ siendee na kũka, ndeto isu o tondũ tweethĩwa twĩ nasyo, Ĩndĩ tĩenda kũthi o yĩmwe kwa yĩmwe tĩkũelesye nayo mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nĩwĩthĩiwe na kĩkalo kya mbee na nzama ya maminista. Yes. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ kuma aseũvya nzama nzaũ ya maminista ya silikalĩ ĩla ĩkwĩtwa broad based government. Yu kwa Kĩkamba tũkea ũkũmĩta silikalĩ nthanthau. Silikalĩ nthanthau. Silikalĩ nthanthau, lakini kwa Kĩsũngũ nĩ broad based government. Ĩĩ. Kuma ĩla ũnaseũvisye silikalĩ ĩsu nthanthau yake na ajumuisha kana akonia atongoi ma kuma kyamanĩ kya ngalĩko ya ũlei, ĩĩ, ndaaĩsa kwĩthĩwa na kĩkalo namo. Ĩĩ. O na ĩtina wa kũmaĩthya kĩthitũ wa kana, ĩĩ, amaĩthya kĩthitũ wa kana no saii weekĩie na kũmakethya na manaĩka. Ĩĩ. Yu nĩndĩ wĩthĩiwe na kĩkalo kya mbee yo kũvangĩthya mĩvango ya kũendeesya silikalĩ. Yes. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa yu next. Nona yu uma ndambũkanĩ ĩno ya Nyamira. Ĩĩ. Vala vangĩ ũkũthi, kĩkalo kĩla ũkwĩthĩa nakyo kya maminista, wĩthĩa kĩ kĩkalo kya kũvĩtũkĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o. Ve maũndũ makwenda ũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ya maminista, nĩ kana kĩtwawe mbungenĩ, kĩkaneenanĩw'e na kĩvĩtũkĩthw'a kana kĩilewa. Kwoou issues sya mũthemba ta ũsu, nĩsyo sikwĩthĩa nthĩnĩ wa kĩkao next yo kwĩ kũmathokya, kũmanenga ovisi, kwosa maovisi rasmi, kũnengwa mafaili na mavalũa, ĩĩ, na ĩndĩ kũmatavya mĩvango ĩla, kana kũmatavya kĩtumi kyake kya kũseũvya silikalĩ nthanthau, na kĩla ũkwenda nthĩnĩ wa nzama ĩno yake ya kelĩ ya maminista kuma alika ũtongoi. Yes. Ĩĩ. Saa 2 syatũtwaa ndatĩka 19, mwĩthukĩĩsya mĩtambo nĩ ya kameme ka ene. Wĩ ngalĩko ĩsu, twĩ ngalĩkonĩ ĩno.